Si dara nyan ngon Honda Scoopy. Si dara nyan siap idong na HP tabong, meunoe idong. Selfie. Peugah dua aneuk nyoe meunoe. Nyoe aléh jadikan aku yang kedua, aléh dua boh cewek sidroe. Ha, ka sab selfie keunoe, selfie keudeh, hanseb nyan Teungku, hanseb. Ha, na iba tungkat lam tungkat nèk. Cret foto, lheueh foto, upload ke Facebook. Tuléh bak Facebook, "Sisa kemarin. Si ontok hana laén. Dang-dang na laén. Foto zaman dibuang sayang." Aduh, hampir nggak sanggup kita jilat. Ha, Itali ya. Hai bahasa Indonesia kan nggak sanggup kita jilat. Ha, Itali ya. Ata tiga bahasa Indonesia, ata peugah bahasa Aceh payah bacut. Cina bahasa Indonesia, nyoe cerita nyang carong cibung makna tiga. Kita cari duit seharian gelap, dapat duit dua biji, pulang ke rumah tidur sebatang. Bagaimana berdiri uang? Cina terpikir tiga. Jeuet na? Ha, ni payah taboh makna keu bèk neupike carong that bahasa Indonesia droe ni. Cari duit sehari gelap, mita péng siuroe seupôt. Dapat duit dua biji, meurumpok péng dua neuk. Pulang ke rumah tidur sebatang, trok rumoh teungeut ibak. Bagaimana berdiri uang, kiban neuk dong péng. Meunyoe meunan ci neuk teuh geupeuriksa seumayang tanyoe, hana beutôi-beutôi seumayang teuh. Meunyoe meunan payah meurunoe sabe-sabe seumayang, mulai muda sampoe tuha payah tameurunoe. Tanyoe ngon seumayang jameun ju, hom. Seumayang ata seutôt-seutôt gob ju tanyoe. Hom, wallahu alam. Lheueh na beutôi. Na ureueng nyang ka tuha teungku, i seumayang salah geutueng. Teuh taduek tapeurati, hana geutueng. Lheueh geurah jaroe geu-eu pu, geu-eu teuh gob. Gob rah aki, geurah aki nyan. Maka hadirin yang berbahagia, itu pertanyaan salat. Yang kedua, bak ureueng kaya, ci deungoe lé, ka saboh pertanyaan. Yang kedua, geutanyong bak ureueng kaya, na puasa? Geujaweueb lé ureueng kaya, na, na, tapi lagèe haba nyan cit le tinggai. Pakon tinggai? Geujaweueb lé ureueng kaya, meunoe lôn han jeuet lôn theun deuk. Asai ka lôn theun deuk, ka ipeuék lambung. Ureueng kaya han jeuet deuk, tanyoe gasien han jeuet troe, nyan nyang gawat lom. Tanyoe gasien troe nyang han jeuet, meunyoe deuk cit ka biasa dah. Nyang keujeuet tanyoe ci neuk sigoe-goe na khauri blang. Daerah nyoe mantong khauri blang. Ha, ci neuk watèe khauri blang na nyang han ék woe na i blang. Agu éh, yub bak kayèe gusok-gusok pruet, meunyoe na rangkang bak rangkang. Buya hai dawa, ék woe, that timbang pajoh si kaméng nyoe saboh ayan. Troe bermasalah. Ureueng kaya deuk bermasalah. Di ureueng kaya nyang habéh gura lom, nan deungoe lé. Di ureueng kaya péng le, pajoh han jeuet le, nyan nyang gawat lom. Di ureueng kaya péng le, tapi pajoh ka, iga nyan bagian pajoh nyoe ka selektif bacut meunyoe basa nyan. Ka payah piléh-piléh nyan. Aci neuk ureueng kaya watèe geujak bak warong bu, siap geujak warong bu, geutumpang keuieng geukalon lam beulangong. Geutanyong bak ureueng meukat, "Dek, keunoe jak lé, nyoe peue?" "Si kaméng, Pak." "Oh, han keumah. Baroe ban lheueh kujak cek darah, 140 teuk tinggai darah. Baroe sa cit ka 170. Meunyoe keunong si kaméng, takot cit reubah gula utak ju ipeuék keunoe meugeudong-geudong manjek, han keumah lé. Darah tinggi. Han jeuet pajoh si kaméng." Geutanyong blah danoe peue? "Nyan manok potong, Pak." "Oh, ma lijè that tho, han keumah. Leumiek that meunan. Hai tapajoh." "Nyoe blah danoe peue?" "Eungkôt muloh, Pak." "Oh, ma, eungkôt muloh gatai. Asai keunong alergi droe." Pajoh eungkôt muloh jibeudôh ju na payah geumaru simalam beungoh. "Nyoe blah danoe peue?" "Udeueng wat." Nyan pih teumon nyan cit. Udeueng wat, muloh, eungkôt surèe, eungkôt reugak, han jeuet keunong, asai keunong gatai laju. "Nyoe blah danoe peue?" "Nyoe gado-gado, Pak." "Oh, han keumah nyan, kareuna na boh reutiek na togé asam urat. Asai keunong nyang kacang-kacangan cit aju teupat lam boh putéh sakét meutarék." "Nyoe blah danoe peue?" "Keurupuk mulieng." "Oh, ma nyan parah lom. Meunyoe keurupuk mulieng ka lheueh peugah dokto, jangankan pajoh keurupuk, meuyub bak hai bijak." That gawat peunyakét. "Nyoe blah danoe peue?" "Kacang, Pak." "Oh, ma nyan kacang pih lagèe haba nyan, kolesterol." "Nyoe blah danoe peue?" "Blah danoe nyan togé, Pak." "Yeh, teumon nyan cit." "Nyoe blah danoe peue?" "Nyoe toco, Pak." "Oh, ma, meunyoe keunong toco keueung, asai ka keueung bacut ka ipeuék lambung." Komplikasi rupanya. Jadi ci neuk teuk ureueng kaya. Meulayi si kaméng, udeueng wat, eungkôt muloh, manok potong, keurupuk mulieng, ba, kacang, toco, sapeue han jeuet pajoh. Peue that cit keuneuk pajoh tiang listrik dah ruboh. Ya kan? Tapi ci neuk ureueng gasien. Ureuëng gasien mudah that-that nyan, ban taba ureuëng gasien bak warong tatanyong, "Oh ma, si kaméng jeuet?" Geuthat paih, geuthat trek ka kupreh boh ju. Galom habéh tapeugah, geuthat trek ka kupreh dot. Gapah-gapah ka boh ju beuh. Ban tapeugah, "Oh ma, si kaméng hana lé, ayam potong jeuet?" Oke, beuet ju. Keurupuk muling jeuet cit, karo ju peue tanyong-tanyong. Gado-gado jeuet, tumpok ju peue kapeugah lom. Kacang ro ju dalam. Meusti tapeugah, "Oh ma, hana sapeue na lé, nyang ka habéh udong-udong wak, sapeue tan na lé, nyang na tinggai beulacang ngon ubi, ata ka biasa beuet ju wak." Ata ka biasa. Nyang meunan ureuëng gasien hana beureumasalah. Hana ureuëng kaya nyan. Maka bak ureuëng kaya geutanyong, "Na puasa?" Le that tinggai puasa. Geutanyong bak ureuëng kaya lom, "Na boh jakeuet?" Ukôb le ureuëng kaya hana boh jakeuet. Hai ureuëng nyang tingkat na blang meunyoe takira kaya, kan ka kaya geuh abah nyan. Sangkira nyoe inoe ka cukôp luwah blang. Ka lheueh lôn peugah lagée blang. Ukoran blang blaih noe sampoe blang blaih deh. Tadong blaih noe blang sampoe blang blaih deh. That luwah blang. Andai kata ureuëng jak u blang nyan mandum geuboh-boh jakeuet, lôn tuan rasa mandum seunang ureuëng. Droeneuh nyang na neujak u blang neuboh jakeuet, neuboh jakeuet, neuboh jakeuet, neuboh keu aneuk miet beuet dum. Man peue hak aneuk miet beuet teungku? Hai gasien ni. Aneuk miet beuet gasien, sangkira paih jakeuet-jakeuet mandum keu aneuk miet beuet kok seunang. Kok seunang. Lagée geupeugah lé Pak Camat bunoe neu, adak jeuet nyoe ukeue bunoe neu, siap na aneuk miet nyang ka tahfiz Quran, nyang ka aneuk miet nyoe, aneuk miet blah deh. Keu gampông nyoe. Kiban cara aneuk miet nyoe beugalak ibeuet. Ya. Di lôn tuan sering lé dakwah-dakwah keudeh mi. Daerah Aceh Jaya, Lamno, daerah Teunom bak. Nyan di Aceh Jaya na bupati, teungku, na bupati ka 2 thon, dua boh periode. Dua boh periode geuh nyan duek, thon baroesa nyang hana lé, sabab hanjeuet duek lé kan. Cukôp hayeue, Pak. Hayeue that-that. Jadi di Aceh Jaya, ilôn sampoe na ngon malam nyoe na nombor HP empat mantan. Insya Allah nyoe na lom keudeh, teungku, akhé buleuen nyoe na keudeh keunong-keunong. Nyan di Aceh Jaya, teungku, di daerah Aceh Jaya, daerah Lamno nyan. Uroe nyan na bupati sidroe, teungku, ka dua boh periode geuduek, seulama gobnyan bupati, meulistrek masyarakat hana bayeue listrik. Jadi masyarakat hana bayeue listrik daerah nyan. Lôn teupeue bak saboh watée lôn pajoh bu teungoh cerita-cerita bak warong bu. Geuseuôt awak ureuëng warong nyan jak duek sampéng lôn, geukheun, "Ilôn teungku ka 10 thon leubeh ka, hantom lôn eu rekening listrik." Hana bayeue listrik deh. Nyang bai peugah lé bupati, dibayeue lé bupati. Keucuali peugawée. Nyan peugawée barô bayeue. Jadi masyarakat, lôn peugah ilôn meusti teukeudi na honda-honda geuh, moto jeuet na i rumoh, padum boh moto, dua boh moto. Listrik hana bayeue, nyan bai peugah lé bupati. Alèh nyan na breueh-breueh raskin gratis deh. Di Aceh Jaya peugah. Breueh raskin gratis. Alèh nyan na program lom bupati sideh, program malem dagang. Malem dagang artinya ureuëng-ureuëng nyang jak beuet, nyang meudagang bak dayah, nyoe itanggong lé bupati. Trok bak dapu ipeugét, alèh nyan nyang kompor, breueh, dumpeue itanggong. Alèh nyan aneuk miet beuet ibi gaji. Trok bak aneuk sikula ibi gaji. Nya, ayue that. Ka S1 mantong jak cok péng bak bupati. Masya Allah. Ureuëng-ureuëng tuha mandum teungku trok bak buli jak cok péng bak bupati. Nyang bai peugét. Padahai watée taeu aset daerah hana awaknyan. Peue ta aset daerah teuma inan Lamno nyan, hana sapeue na teungku, na sawét lam bak nyan dua bak, pané jeuet keu buet. Tapi bisa meunan ditanggong lé bupati, masya Allah. Nyang keujeuet ureuëng jak beuet jimot that inan. Keu aneuk miet beuet nyang toe-toe lam gampông ku ibloe tangen dum. Na itangen jak jok u dayah, masya Allah. Nyoe keu talakée eunteuk bak Pak Camat, kiban cara taseumiki Pak Camat. Hai meutuji jih meunoe, hai Pak Camat meunyoe jih kan kabupaten, bupati, Pak Camat, ya saboh kecamatan mantong deuh bèk luwah that. Ha, atau paleng kureueng hana tabi péng keu aneuk miet sikula, aneuk miet beuet. Ya, aneuk miet beuet nyoe beuna péng, kiban cara na teumiki. Hai meunoe, hai mungken meunyoe teuk jak bi ata Pak Camat, boh pané Pak Camat pih gasien. Ha, teuma na program, tapeugah program tu. Ha, tamita cara beujeuet lagèe nyan, insya Allah ngat jimot, leubeh-leubeh lagèe bunoe nyang tahfiz Quran. Nyang ka lhèe juz geupeugah lé gurèe lôn nyan, aneuk geuh nyan lhèe juz ka hafai Quran. Masya Allah. Aneuk manyak beuh lhèe juz ka hafai. Nyan beutabi seumangat, lagèe-lagèe nyan. Ha, kiban cara. Oh, keu tahfiz-tahfiz Quran, lhèe juz jihafai Quran. Tu meunyoe sempat 10 juz jihafai Quran, bi Honda saboh. Nyan Pak Camat bi indeuk. Ngak seumangat seumayang. Idroeneuh Pak Camat meunoe cara, bèk abéh péng droeneuh, neukoh bak gaji keuchik. 1 juta mantong saboh keuchik. Meunyoe na 20 boh keuchik, 20 juta kan ka. Honda, ya Honda, 15 juta, ayo. Peue nyang ka payah that, ya? Ya, meunan, bèk, nyang bèk koh bak gaji imum, bèk, ya, sayang Teungku Imum. Ha, Teungku Imum tamah, bak keuchik koh. Ha, meunan, bak gaji camat bacut tu, bak keuchik ka beureh, ya. Ha, insya Allah, apa yue Quran? Ya, beuh, ukeue na Honda Bapak Camat. Nyang 10 juz, nyang 10 juz. Kan nyoe Pak Camat kan? Ya, nyang 10 juz. Ha, nyoe model juz jeruk nyan, na bèk ajak Pak Camat keudeh. Ilong Pak Camat, ka 10 juz, peue juz? Juz jeruk, juz boh naga, juz pukat, kaya lét mah keujak lah. Sigoe-goe pih lam dayah hawa, teuka tawa. Bukai lé. Ka geukheun lé Abi peue jak teumeunak Teungku lam dayah. Ma, awak dayah hanjeuet teumeunak sigoe-goe, kan jeuet cit. Maka hawa tu cit. Bukai lé. Ata yue gohlom tabeuet jameun, ilham, ilham ata nyang sigoe-goe. Ka. Meunyoe meunan ho ka trok ceurita, ci neudeungoe lom. Meunyoe meunan geutanyong jakeuet bak ureueng kaya, na boh jakeuet. Alèh nyan peue peurtanyaan bak ureueng kaya? Na jak u Tanoh Suci. Geuthat ramé ureueng kaya hana jak u Tanoh Suci. Aci neueu Honda trok lhèe-lhèe boh, peuet boh i rumoh. Moto ék tabloe, rumoh bibir raya, u Tanoh Suci han ék tajak. Padahai kon meuhai that jak u Tanoh Suci nyan. 35 juta. 35 juta ka leupah. Meunyoe tajak haji, meunyoe tajak umrah cit 18 juta, 20 juta ka lewat. Ah, beumeuteumeung jak keudeh, watèe trok keudeh jak saweue Nabi. Meunyoe ka meureumpok jak bak kubu Nabi, geujanji lé Nabi, "Man zarani ba'da mauti, faka'annama zarani fi hayati. Wa man zarani ba'da mauti, faqad lahu wajabat syafaati." Soe nyang jak saweue lôn, nyang saweue lôn óh lheueh maté lôn, kheun Nabi, "Man zarani ba'da mauti, faka'annama zarani fi hayati." Maka saban lagèe saweue lôn yoh udép lôn. Lagèe ka tajak bak Nabi yoh udép. "Wa man zarani ba'da mauti faqad lahu wajabat syafaati." Soe mantong jak saweue lôn óh lheueh maté lôn, maka wajéb ateueh lôn, kheun Nabi, syafaat lôn keu jih di uroe kiamat. Ya. Jadi ngak geubantu geutanyoe di uroe kiamat, tabeudôh tajak bak Nabi. Ya. Maka paih nyan hana tajak meusigoe pih kiban udép. Keupeue péng neulheueh that lé. Inoe neuwét-wét, neuwét-wét, neupeugöt rumoh, neupeugöt keudè, peue that teuma ka nyan. Beutajak bak Nabi, beutateumeung jak Masjidil Haram, beutateumeung jak jieb ié mon Zam-Zam, beutateumeung jak mat pintoe Ka'bah sigoe, beutateumeung tamong lam Masjidil Haram, beutateumeung ék ateueh Bukét Safa dan Marwah, beutateumeung jak bak kubu Nabi di Madinah, masya Allah, pahala rayeuk-rayeuk that ini. Maka hadirin yang berbahagia, itu pertanyaan bak ureueng kaya na jak u Tanoh Suci. Alèh nyan peue lom pertanyaan bak ureueng kaya di akhirat. Harta dari pane dan ho kaba. Jadi meunyoe le harta, Teungku, geutanyong harta nyoe, harta jih nyang i Bireuen, nyang i Geurugok, nyang i Matang, nyang i Lhokseumawe, nyang i Medan, maken le harta, maken le pertanyaan. Ah, meunyoe meunan, geutanyoe geupeugasien lé Allah, rupanya bèk le pertanyaan. Ureueng gasien hana le teuma. Aci neueu mi, ureueng gasien, nyoe tanyoe gasien, geutanyong lé Allah, lé malaikat. Nyang peurtama geutanyong, "Na seumayang?" Bak ureueng gasien, lagèe ureueng kaya cit geutanyong. "Na seumayang?" Geuseuôt lé ureueng gasien, "Na, na, na." "Ho tajak han taseumayang, ho tajak han taseumayang," jaweueb. Kon kadang sibok, hana sibok sapeue lôn malaikat. Ilôn moto kuhan, bèk an moto jak bak jalan, moto jak lam blang kutan. Artinya moto meu pih hana lagèe nyan. Ilôn keudè kuhan, toko kuhan, sapeue tan ilôn, hana sibok sapeue lôn. Ah. Ikamoe hai malaikat, lheueh seumayang Maghrib, alèh nyan pajoh bu, lheueh pajoh bu preh Isya, lheueh Isya meuratéb-ratéb siat jak éh ju. Kon kadang nonton-nonton TV, hana TV rumoh pun nonton. Nyang geutôi lôn ngerti. Jak nonton TV bak rumoh gob sagai, ka 3 malam kujak-jak jak nonton sinetron mangat that, malam keupeuet aneuk lôn tuwoe rahaki, malam keulimong kujak, ka ikunci pintoe hana kutamong lé. Kan geutanyong malaikat kadang na deungoe-deungoe musik, hana musik sapeue malaikat eu. HP hana i rumoh. Takheun na HP, HP gob jok saboh, HP tuha. Hana pat meutacah, HP kuat cah bak keudè gob, memori hana i dalam. Teuh watèe neudeungoe lagu, lheueh tapeudeh HP, tameulagu keudroe, teupaék tameulagu tiep-tiep malam. Oh, oke, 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 kheun malaikat ka seuleusai. Ha, ka? Ka masalah seumayang. Nyang keudua geutanyong lé malaikat, "Na puasa?" Geutôi lé ureueng gasien, "Meunyoe masalah puasa, hai malaikat, nyoe lôn peugah lagèe na. Ikamoe kon meu-Ramadhan, dak kon Ramadhan sabe-sabe puasa." Mang geutanyong lé malaikat peue jeuet puasa sabe-sabe. Hana teupeue pajoh. Adak taneuk pajoh, hana teupeue pajoh. Nyoe keuh keujadian bak Nabi tanyoe. Nyoe keujadian ata bak Nabi. Nabi tanyoe rumoh sampéng meuseujid. Ci deungoe lé. Rumoh Nabi teungku hana rayeuk rumoh, ubeut rumoh Nabi, sampéng meuseujid rumoh. Ha, keupeue geupeugah rumoh sampéng meuseujid? Supaya Nabi selalu berada di masjid. Nyoe keulebihan ureuëng nyang toe rumoh ngon meuseujid. Geutanyoe peugah rumoh sampéng meuseujid, u meuseujid meusigoe tan tajak, kan talah rumoh-rumoh keudeh. Peugah rumoh di sampéng meulasah, tapi hantom tajak meulasah, keupeue cit ka rugoe that nyan. Ureuëng geumita rumoh bui sampéng meuseujid, adak jeuet beugeuteumeung jak meuseureng u meuseujid. Nabi tanyoe lheueh seumayang suboh inan i meuseujid. Neuduek neubeuzikir, neupreh watée teubiet mata uroe. Watée ka teubiet mata uroe ka watée duha, seumayang duha. Beudôh meuratéb-meuratéb, teuka jula bacut beudôh neuwoe. Watée neuwoe trok rumoh, neuhôi peurumoh neu Siti Aisyah. Jadi Nabi tanyoe neuhôi Siti Aisyah, meunoe panggilan Nabi, "Ya Humaira, wahai yang kemerah-merahan." Itu panggilan mesra Rasulullah. Di Nabi tanyoe bahasa tanyoe romantis ureuëng. Jadi keu peurumoh geuh, "Ya Humaira, wahai yang kemerah-merahan," padahai nama asli Aisyah, aneuk Abu Bakar. Tapi Nabi, "Ya Humaira." Pakon geuhôi "Ya Humaira"? Karena kulét Siti Aisyah, Teungku, kulét ureuëng Arab lagée nyan le. Putéh meujampu kuneng. Jadi meunyoe ureuëng putéh, Teungku, cit mirah. Aci ureuëng-ureuëng putéh cit neuyue garo meulimong goe geugaro-garo gata, ibeudôh mirah. Beda ngon geutanyoe itam, geutanyoe tagaro coklat ibeudôh. Makiban tapeugah teuma tanyoe ka tapeusan bak Tuhan, ata ka jeuet droe lagée nyoe. Adak meujeuet peusan, ilôn kan beulagak ku peusan, tapi ka keu lagée nyoe ju. Ya, kiban tapeugah teuma. Ya, maka Nabi panggilan keu Siti Aisyah, "Ya Humaira, wahai yang kemerah-merahan." Geutanyong lé ureuëng nyang na di Juli Pasé nyoe, teuma tahôi tanyoe, kamoe meuhôi peurumoh meunan jeuet Teungku, bék. Makiban cit, tanyoe lagée nyang kana laju. Pakon? Sabab meunoe di Nabi jujur seunang até peurumoh geuh. Itanyoe tajujur sakét até peurumoh teuh. Nyoe jujur ureuëng agam sakét até peurumoh. Aci neueu meunyoe hana sakét até. Nyoe lakée meuáh, meusti peurumoh tanyoe putéh, Teungku kan? Peurumoh teuh putéh, ban tawoe tahôi, "Dek putihku." Seunang peuhan? Seunang peuhan? Seunang lah. Ha, meunyoe putéh, tapi ureuëng ka kon putéh mandum, Teungku, na nyang itam. Nyang jeuet keu beureumasalah nyang itam. Nyoe meunyoe itam peurumoh teuh hana tatusoe hôi. Tahôi putéh, sakét até. Meusti peurumoh teuh itam ban tawoe tahôi, "Dek putihku," seuôt peurumoh, "Bék meungejek that." Bak peugah keu gob, sang ka deuh laén nyan. Ada itam-itam na, nyang ureuëng jih meunyoe hana jadeh ngon si itam nyoe, na reuncana bunoh diri lah. Nyan tahôi putéh beureumasalah, apalagi tahôi itam, brat lom. Tanyoe ban tawoe jujur ju lagée na ju, meusti jih itam ban tawoe tahôi. Kleng, oh. Tho lé peurumoh adak kleng-kleng, limong boh aneuk miet bak sikleng nyoe lahé. Ah, ni manu beureumasalah. Keujeuet tanyoe jeuet lagée nyang kana ju. Ah, mak sigam, mak sineung, ka jeuet lagée nyan ju keudeh. Hana meusoe nan, hai eu ju. Hai eu, eu hai. Nabi geutanyong bak peurumoh geuh, "Ya Humaira, ada apa ya Rasul? Peue na makanan nyang jeuet tapajoh?" Geujaweueb lé Aisyah, "Hana sapeue na ya Rasul." Hana sapeue? Hana eu Nabi tanyoe gasien. Jadi meunyoe basa geutanyoe lawét nyoe hana sapeue na ya Rasul, meunyoe tajak u dapu ka keu dapu tok. Meunyoe tapeudek apui ka keu nonton-nonton apui sagai. Hana teupeu peuduek pih hana sapeue na, nyang dub gasien Nabi tanyoe. Nabi na beungéh geuh? Hana. Peue kheun lé Nabi? Awah hana peue-peue meunyoe meunan lôn puasa. Nyang keujeuet puasa sunat jeuet niet watée ka jula. Nyan keujadian bak Nabi. Tapi deungon syarat, bék pajoh makanan. Bék ka lheueh makanan puasa. Bék lagée model lakoe tanyoe, lheueh geuwoe seumayang suboh bak meuseujid, geukeudeh lam keudè kupi geutamong. Dudoe geukheun bak ureuëng meukat, "Ulée karéng tu, ah." Tho ureuëng meukat, "Hana lé ulée karéng bang, ka abéh." "Meunyoe hana ulée karéng, ulée surée ka boh. Meunyoe hana ulée kah ka culok lam kupi." Suboh ilap. Hana hai bang peue ié ka peugah, "Tèh ijo ka beuet, hana nyan tèh itam, peue nyang na ju?" Tèh teungoh panas jeuet-jeuet. Dudoe na pulot nam boh, nam boh habéh lam cupé, nam boh ban nam boh baju. Geu-eu bada blah deh peuet krek, ban peuet krek, 10 krek kueh. Lheueh geubayeue nyan barô geuwoe rumoh. Trok rumoh geukheun bak peurumoh. Peue na nyang jeuet tapajoh? Toh lé peurumoh hana neupuwoe peue neupajoh. Hana ka kheueh peumasalah teuma lôn, lôn puasa. Geukheun lé peurumoh neubi péng keunoe ngat kuat bloe tèe-tèe ngat tabloe saka keudeh. Hana péng, péng beuklam ôn 20 ho neuba. Hana lé ka kujép ié tanyoe bak keudè, kupajoh kueh 10 krek, that deuh aku. 10 krek neupajoh kueh. Hai kupeupah ju na daripada hana péng balek. Geukheun lé peurumoh, teuma neupuasa. Ni alèh ku neujak lé. Maka geutanyong bak ureueng gasien, na puasa? Na. Nah, ni dua macam pertanyaan bak ureueng gasien. Na seumayang, na laén pertanyaan tanyong bak ureueng gasien. Na saboh. Masalah jakeuet. Na boh jakeuet. Geuteuôt lé ureueng gasien. Peue boh jakeuet? Biasa gob boh keu lôn, biasa gob boh keu nyan. Geutanyong lom masalah jak u tanoh suci, geutanyong bak ureueng gasien. Na jak u tanoh suci. Geuteuôt lé ureueng gasien. Mu tanoh mirah hantom kujak. U tanoh mirah uroe nyan na reuncana keuneuk jak intat linto sidin. Ka kuék lam moto, lakèe péng 50 ribèe jak woe, hana péng kutrön lom kèe. Meunyoe meunan, masalah jakeuet, masalah harta, cit hana leubeh nyang cit hana, peue nyang man. Nyang geutanyong keu nyang na sagai lagèe lôn peugah bunoe, ureueng nyang gadôh iman, nyang na iman, nyang hana iman peue gadôh. Nyang geutanyong nyang na, nyang hana peue gadôh. Meunyoe meunan, bak ureueng gasien dua macam, na seumayang, na puasa, ka habéh beurangkat. Nyan, meunyoe meunan nyoe hikmah geutanyoe geupeugasien lé Allah, bèk le peurtanyaan di akhé. Ka dua boh. Ci neueu lom beu teuk. Na meukarat neuh? Pane meukarat droeneuh deungoe nyang peugah lôn. Nyang meukarat ka ureueng peugah. Droeneuh neuduek droeneuh. Nyang agam pipie rukok pane meukarat. Hana, beutôi kan pipie. Tanyoe ka tadong bang. Bukai lé. Na nyang seuôt 3 jeuem nunggu 3 jeuem. Ni ka nyang meusijeuem geudong ikai tajra kuah. Ka. Nyang keulhèe neueu hikmah geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad, geupeugasien, geupeupaneuk umu. Nyan nyang gura lom. Umu paneuk. Tanyoe hana panyang umu. Nabi tanyoe paneuk umu, kiban tanyoe panyang. Nabi laén na nyang 900 thon, 800 thon, umu 1000 thon. Nabi Muhammad 63 thon woe bak Allah. Umu 40 thon geulantik meunjadi rasul, 23 thon jak ba dakwah, 63 woe bak Allah. 63 thon umu Nabi. Meunyoe meunan tanyoe, meunyoe taseutôt Nabi deungku han item panyang umu. Ureueng inong lakèe meu'ah, droeneuh ureueng inong na nyang 62 ka malam nyoe. Na nyang ateueh balai nyan, na nyang 62. Na, saboh kalender teuk. Habéh 2018, goodbye. Hana panyang umu. Ureueng agam, ya, ho ureueng agam. Na nyang 63 ka lam kawan. Na, preh pengumuman di meulasah. Tanyoe ci neueu, asai panyang umu malah leubeh panyang umu tanyoe kadang ngon umu Nabi. Nabi 63, tanyoe na cit nyang 80, na nyang 90. Tapi watèe ka geupeupanyang umu lé Allah, geupeukureueng jura laén. Umu panyang, mata hana paih. Tapakèk kacamata, lhèe lapéh tapakèk kacamata hana gèt paih. Nyoe lakèe meu'ah, boh tuha droeneuh mi, boh tuha lôn lagèe nyan. Paih mata hana paih punyueng, mata cukôp gleh, punyueng gleh. Hék ipeugah haba ngon mik towa ipeuduek punyueng, ha, ha, ha. Paih punyueng, paih mata, hana paih keuieng, keuieng sakét, meutarukuk hanjeuet lé. Paih keuieng hana paih teuôt, keu nyoe milat. Nyan, geupeupeungeut lé Allah Taala. Oh, paih badan mandum, teuôt teugot, keuieng got, mata gleh, punyueng paih, hana paih akai. Jawai. Haba teukrek-krek teupeue. Nyang habéh gura bu ngon ék hana taturi. Lheueh tatoh ék, tanonton ateueh ék. Ibeudôh neumi jak pinah, bèk, bèk, bèk ka pinah, adèe ka nah, ya. Nyang habéh gura rô takheun kaboh kuah, kaboh kuah keuneuk pajoh. Lalang ék aboh kuah. Nyan dup ka neu. Meunyoe meunan geutanyoe geupeupaneuk umu. Keupeue geupeupaneuk umu? Apa hikmahnya? Ya kan? Bèk tatanyong keupeue geupeugah lé Allah hikmah. Ya, lôn tuan ureueng jih na pernah lôn tanyong bak gurèe sigoe. Gurée lôn tuan Abi almarhum Abi Usman Basyah, ureuëng beuet Haji. Watée lôn tuan tanyong, pakon Allah Taala geupeugét pulen, geuseuôt lé Abi lôn, bék tanyong pakon. Tanyong pakon, peue hikmah. Ya, kan. Bék tanyong pakon Allah peue nyang geupeugét mandum na hikmah. Buka, peue hikmah geupeupaneuk umu geutanyoe lé Allah. Rupanya paneuk umu ngat bék panyang maksiat. Meusi umu tanyoe 1000 thon geupeugét lé Allah. Geupeupanyang umu 1000 thon. Teuga that taibadat. Abéh teuga taibadat. Ék taibadat hanjeuet meu-200 thon. 200 thon taibadat, 800 thon maksiat. Meunyoe 800 thon maksiat, ék tamong syeuruga? Ha? 800 thon maksiat sama deungon cukôp treb lam nura, cukôp treb maksiat. Maka geutanyoe geupeupaneuk umu, keupeue geupeupaneuk umu? Ngat bék panyang maksiat. Meusi na rencana nyoe keuneuk maksiat, keuneuk meuzina meu-100 thon, umu cit 30 thon ka tuwoe bak Allah, kiban teumeuzina 100 thon. Han panyang umu. Agen sabu-sabu neueu siab teungoh maju ipeugét rumoh ubé raya nunggu. Gan lam itu meurasa ka itimbak polisi. Atau hana itimbak, krong meugrébek, prong ka lam peunjara. Rumoh ubé raya, lam peunjara, keupeue cit rumoh raya. Lheueh peugét rumoh ubé raya, bak neuheun. Rumoh han teungoh, malam. Alasan rumoh dudoe ka meucén, ipeubloe keu gob, gob pih han ibloe. Meutinggai di rumoh nyan, meuta-eu di rumoh nyan. Lagée ta-eu monumen i rumoh. Nyan kan. Udeb hana teunang, teujak ikalon lé gob, gob curiga teuh. Até ngon gob hana lé teunang. Barokon padahai meunyoe rumoh tanyoe paih-paih teungku na ureuëng jak sama dia, na trok jamé dan sebagainya. Tapi karena hana beutôi teungku susah udeb. Nyan geuazeueb lé Tuhan. Meunyoe meunan ci neueu teuk, umu geupeupaneuk bék panyang maksiat. Meunyoe meunan umu teupaneuk, malah umu Nabi umat Muhammad na diskon bak Allah. Nyan luar biasa. Diskon na koh umu lom. Peue ta koh umu balek. Nyoe nyang umu 9 thon, umu 15, 14 thon baru kira balek, baru wajéb seumayang, baru wajéb puasa. Meunyoe na umu 30 thon meuninggai, koh 15, 15 thon sagai bermasalah. 15 thon peulom nyoe na tinggai bak dayah meu-5 thon meusi takeu 10 thon sagai jih keu masalah. Peulom nyoe tatem lagée abi tanyoe lheueh tawoe dayah taseumeubeuet, taseumeubeuet pih meunyoe na dosa-dosa keucil meusi thon teungoh dak geutiek lam neuraka pluek geutiek lam gét layée ka geubeureueng malaikat. Pinah, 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 pinah umat Muhammad nyan. Awak droe teu awak juli pasé geudeh, geudeh, geudeh ju lam syeuruga. Ha, ka beureh. Ya kan? Hai maksiat taneuk peugah peue hana. Adak kamoe teungku na cit, hai lakée meu'ah teungku-teungku kan. Tanyoe na cit pane manusia beugleh that, beubeureuséh that. Na cit tinggai seumayang sigoe-goe, adak teungku na tinggai seumayang. Kadang-kadang ruh meukarat dan sebagainya. Na bak watée ruh keucit keu tinggai seumayang. Meunyoe meunan nyan keu kadang-kadang nyan. Kadang-kadang cit ka geupeumeu'ah na ibadat laén. Lheueh geupeupaneuk umu nyang abéh gura keuleubehan umat Muhammad. Geupeupaneuk umu, geupeurayeuk nilai ibadah. Ibadah ni tengok, kiban dan ibadat beuleu sebab umu paneuk. Ya kan? Tapi geupeurayeuk nilai paha bonus meunyoe bak tanyoe, nyang keuleubehan umat Muhammad. Ibadat na rayeuk nyoe, ibadat bak pahala rayeuk. Ci neueu beuh. Satu keuleubehan, sembahyang sunat 70 rakaat, ék sanggob simalam? 70 rakaat sembahyang sunat, ék sanggob? Pane sanggob, meuseumayang taraweh nyang 20 rakaat, engku imum talakée tiek lam blang. Peulom meunyoe model imum mono kan. Allahu Akbar. Nyan, teupeu api, rot tajeungeuk tho imum kan. Ikan maté ma kukah ku jali. Ya kan? Meunyoe meunan 70 rakaat han ék taseumayang, tapi na pahala seumayang 70 rakaat nyang kon taseumayang. Uma puasa nyan teungku? Aci neukalon lam kitab. Ci kalon bak kitab, bak keuleubehan ilmu, ilmu. Soe mantong nyang jak bak majlis taklim, jak bak beuet. Ya, empat na dayah. Tabeudôh tajak bak beuet, trok bak beuet, boh bak meulasah na beuet, trok bak beuet, hana taba kitab. Nyoe nyang kon bak dayah, bék enteuk trok bak dayah ka hana ba kitab, hambo keu. Ya kan? Meusi bak meulasah neujak, hana neuba kitab, hana neuba buku, hana neuba polpen, neuduek keudroe inan. Buku tan, kitab han, polpen han, droeneuh. Bila peureulée nyoe basa tanyoe teungeut lom. Meurumpok pahala dum taseumayang 70 rakaat seumayang, neueu mi. Padahai taseumayang 70 rakaat, tapi meurumpok pahala. Meunyoe meunan asai na beuet di meulasah, na beuet di meuseujid, neujak laju hana neuba kitab tan, bantai neuba. Ba bantai lam geunapiet trok keunan, "Abi, mat jaroe acom." Tanyong lé Abi ho nyan, beuet Abi, raya that kitab, raya lôn ba lé, hék that Abi, hom. Teuk meunyoe han ék lé, lôn éh ju bék Abi peugah-peugah, gét, gét, duek ju nyan. 70 rakaat Abi, gét, gét, duek ju. Ha, ni mudah meureumpok pahala. Umat Muhammad geupeurayeuk pahala lé Allah. Aci neueu teuk lom, na nyang ibadat hayeue lom geupeugah. Uroe, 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 uroe nyoe dub noe, uroe nyoe dub noe. Alheuh nyan na nyang meunoe Teungku, ngon wab tameuseudeukah. "Man jaa bil hasanah," geupeugah lam Quran, "Man jaa bil hasanah falahu asyru amsaliha." Soe nyang jok saboh keubaikan, 10 balah. Ha, ni kan geupeurayeuk ni. Jok saboh 10 balah. Alheuh nyan uroe, uroe, taseumayang, taibadat, ibadat, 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 ibadat. Syab lam 3 minggu, meureumpok malam Jumat, ka rayeuk lom pahala. Rayeuk lom pahala. Lam Jumat, Jumat, syab, meureumpok buleuen keu buleuen, kham meureumpok. Panyang umu teuh, iteumeung nyoe abéh Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab. Itamong lam buleuen Rajab. Lam buleuen Rajab, saboh taibadat, 70 balasan. Ka rayeuk lom nyoe. Itamong lam Syakban keudeh panyang umu, lam Syakban geupeurayeuk lom ka 700 balasan. Ju nunggu. Meunyoe seumpat panyang umu lam Ramadhan, meuteumeung ibadat, adh'afam mudha'afah, geulipat-lipat ganda Tuhan, Tuhan nyang na teupeue. Nyan geupeurayeuk ubak ibadat umat Muhammad. Geupeurayeuk-peurayeuk pahala. Dalam Ramadhan nyan Teungku syab tiep uroe rayeuk pahala. Geupeugah lom lam Ramadhan nyan na malam nyang luar biasa. Meunyoe meureumpok Lailatul Qadar. Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Malam Lailatul Qadar itu lebih baik daripada 1000, ngon 1000 buleuen göt nyan. Ha, maka umat Muhammad teuk geupeurayeuk-peurayeuk pahala. Seumayang bak meuseujid na nyang geupeugah meuseujid nyang rayeuk pahala. Teuh Masjidil Haram. Saboh rakaat taseumayang bak Masjidil Haram lagée 100.000 rakaat meuseujid laén. Saboh rakaat. Bupane seumayang saboh rakaat? Paleng ubit dua rakaat, sama dengan ka 200.000 taseumayang bak masjid lah. Sigoe seumayang 200.000. Meunyoe roh na teuh ideh meulimong blaih uroe Teungku seumayang ju buleuen cut. Tatawa keunoe ka ada hana that karat-karat rak-rak duha, rak-rak sunat na masalah. Dia lego na seumayang-seumayang, bèk nyang balong ka na ideh lông. Nyang meunan akai teuh. Ya. Ilong meunan akai lông. Ha, taibadat inoe tajak keudeh. Ya. Ilong tuan ka dua agam teumeung jak Nabi lé Allah. Nah, jak. Nah, alheuh nyan meunoe na program lom. Aneuk miet Teungku, nyang tena aneuk, ma aneuk beujeuet. Watée ka na aneuk miet, jok bak dayah. Ijih cara jih bék sapat dayah, bék bak saboh dayah jok. Nyoe ilôn ka program lagée nyan Teungku. Ilôn na aneuk miet saboh Samalanga, tanyoe lôn woe Samalanga, tanyoe ka seupôt, tanyoe lôn jak Samalanga. Teungku na aneuk miet Samalanga, lôn woe tanyoe lôn piôh blang beuladeh. Na aneuk miet lôn blang beuladeh na. Ha, jadi ban dua boh dayah rayeuk-rayeuk na aneuk miet lôn meunan cara enteuk meunyoe na umu panyang na aneuk miet ramé lom teuh, lôn jak sipreuk aneuk miet bak rata dayah. Ha, rata tajok ju. Jadi meunyoe meulinggai geutanyoe, siap meulinggai geutanyoe. Nyan dayah rayeuk-rayeuk nyan 10 boh dayah, meuti bak Abu Kuta Krueng teuh, 10 boh dayah. Pasti aneuk tanyoe na ban 10 boh dayah nyan, kan jeuet geutanyoe kan ka jeuet keu wali murid Teungku. Artinya dayah-dayah nyan watée meulinggai tanyoe meudoa awak dayah nyan. Peue lom meunyoe seumpat abu geumeudoa, masya Allah. Man 10 boh dayah rayeuk-rayeuk meudoa tanyoe, han teupeue pi lam kubu tanyoe Teungku, mata keudroe teuh. Meunyoe na jaringan wifi, main-main Facebook landang kiamat. Ya, meunan program. Ya. Meunan jih program. Jadi tiap jok aneuk bak dayah, ngat na ureueng meudoa keu tanyoe. Jadi Pak Geuchik tanyoe geupeugah Pak Geuchik, ya. Pak Geuchik peue mewakili Pak Geuchik lé bunoe. Pak Geuchik, ha, geupeugah nyan mewakili Pak Geuchik bunoe sang. Pak Geuchik pih geupeugah na aneuk giblang beuladeh. Ya, ka 2 thon geupeugah inan, ma ni. Gaya nyang pih ingat gata lôn peugah, ngat na soe meudoa. Ya, ni meunan beutôi nyang program Pak Geuchik. Ma aneuk lam rumoh buyong beuramé Pak Geuchik. Ya, ya, ya. Si hana aneuk lé bak ma nyan tatamah laén Pak Geuchik. Hana masalah, ya. Ngat ramé aneuk miet. Ka? Ah, buka. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ci neueu keulebihan umat Muhammad. Meunyoe meunan geupeupaneuk umu, geupeurayeuk ibadat, alheuh nyan peue keulebihan nyang laén? Meunyoe peugah panyang that. Keulebihan nyang laén umat Muhammad singoh di akhirat meureumpok syafaat bak na, puata syafaat, pertolongan. Hana nabi laén nyang jak tulông umat geuh di akhirat. Keulebihan umat Muhammad trok bak ayat ka tamong nuraka, mantong na cit umat Muhammad nyang geujak cok lé Nabi lam nuraka geupeuteubiet geupeutamong lam syuru. Dan itu juga tidak ada pada nabi yang lain. Nah, inilah kelebihan umat Nabi Muhammad. Ka. Yang kedua, kelebihan Nabi Muhammad. Nyang beu teuk. Nyoe tanyoe ka lheueh keulebihan umat Nabi Muhammad. Nyoe keulebihan Nabi Muhammad. Ci neueu dubna leubeh Nabi Muhammad. Watée Allah Taala geupeugét nur, phon geupeugét nur. Dudoe Allah Taala lheueh jeuet nur kan, kan nyoe ka sering dan kan. Bak Nur Muhammad nyang geupeugét syeuruga, geupeugét nuraka, loh, bintang, buleuen, mata uroe dan sebagainya, jeuet malaikat, mandum aras, kursi, loh, kalam, bak Nur Muhammad. Dudoe jeuet Nabi Adam ngon Siti Hawa peuduek lam syeuruga. Watée tinggai Nabi Adam ngon Siti Hawa lam syeuruga, geucok Nur Muhammad lé Allah Taala, geupeuduek bak rueng Nabi Adam. Ubena malaikat teungku nyang keu geujak dong teuh bak rueng Nabi Adam geujak nonton Nur Muhammad. I Nabi Adam geubalek-balek teuh. Geupeulikot lé meunoe siab, geuputa lé malaikat, likot sabe-sabe. Geutanyong bak Allah Taala, "Ya Allah, pakon malaikat likot lôn sabe, ya Allah?" "Jak kalon Nur Muhammad." "Ya Allah, Tuhanku, malée lôn meunyoe malaikat jak nonton-nonton bak rueng lôn, ya Allah, neupinah keudeh, ya Allah, neupinah, neupinah." Geupinah lé Allah, geucok Nur Muhammad peuduek bak dhoe. Ubena malaikat geubeudôh meugeujak dong teuh bak muka Nabi Adam sabe-sabe geuh. Han jeuet lagée ata Allah peugét. Ha, meunan. Rupanya malaikat geujak kalon, sampai neukheun bak Allah, "Ya Allah, peue ta nyang nonton?" "Jak kalon Nur Muhammad." "Ya Allah, malaikat nonton Nur Muhammad, ilôn ka hawa lôn cit lôn keumeung kalon, ya Allah." "Meunyoe gata hawa Adam, nyan, cok dua jaroe, ibu jari." Inoe peue kheun ma jaroe? Inong jaroe. Ah, jari jempol. Geuyue cok lé Allah Taala, geuyue keucup ngon babah. Geukeucup, watée geukeucup geuyue kalon teuh bak ukée, deuh Nur Muhammad bak ukée Nabi Adam. Nyan, maka neukheun lé Nabi Muhammad, "Dum Nabi Adam rindu geukalon keu nur lôn, maka soe mantong umat lôn nyang watée deungoe nan lôn beukumandang dikala azan." Watée azan keuneuk keunoe. أشهد أن محمدا رسول الله. Geuyue cok nyoe ma jaroe nyoe, geuyue cok nyoe ibu jari nyoe, geuyue keucup ngon babah. Takheun doa, "Marhaban bizikrillah, qurratan a'yunina bika ya Rasulullah," sampôh bak mata. Soe mantong nyang peugét meunan sabe-sabe, nyan keu ubat mata, han buta siumu udeb. Ha, ci kalon lam kitab nyoe taleueng peugah. Enteuk meunyoe kon nyang bak abi keulai. Nah, itu kelebihan. Nah, soe mantong nyang peugah. Mang geutanyoe lé ureuëng buta. Kamoe nyang ka buta, teubleuet lom nangku. Ha. Ma pakon lôn jaweueb han, lôn takot meunoe dua macam keujadian. Meusti lôn peugah teubleuet, lôn takot eupah hana teubleuet geuteunak lôn. Ka 5 thon geupeugah-peugah, hana teubleuet-teubleuet geukheun paléh that Wahid jih peungeut kèe. Geukheun keu lôn meulikot ureuëng nyang meuupat cukup raya dosa. Uroe nyoe na leubeh rayeuk upat, na dupat upat leubeh rayeuk. Upat nyang leubeh rayeuk upat bak media sosial. Bak Facebook. Ilôn na neuba HP malam nyoe, neupoto teuk dari jauh neudong neurekam lôn dakwah. Neupeuduek teuk bak Facebook. Watée peuduek bak Facebook, cep, neukirém, neupeugah di inan, "2 jam lebih saya dengar Teungku Haji Abdul Wahid dakwah, ndak ada manfaat sama sekali, cuma bikin lucu saja." Ikomen lé ureuëng laén, "Itulah ustaz sekarang, perlunya cuma duit nyang kapoh karoh lah." Meutamah-tamah teuk meuupat, nyan sabe-sabe lam dosa. Nyan meusti neuupat keu lôn bak Facebook nangku, ilôn hana kupeumeu'ah droeneuh. Umam brok that akai ka teungku hana peumeu'ah, Nabi peumeu'ah, lôn kupeumeu'ah droeneuh, syarat jih bék inoe meu'ah, udeh gampông lôn jak. Neuupat lôn lam gampông droeneuh, neuk lakée meu'ah lam gampông droeneuh pajan, keudeh lam gampông lôn jak. Payah jak u rumoh lakée meu'ah, brat. Ha, meunyoe seumpat maté droeneuh ata nyan mantong yue upat-upat lé gobnyan, keujeuet bék meuupat bak media sosial. Ha, pakai Facebook meu'en laju, tapi bék meuupat-meuupat. Ya, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia ka. Ali nyan hadirin yang berbahagia, yang kedua, ureuëng buta lôn peugah bunoe han teubleuet, dudoe geukheun, peue doa-doa meu'en, beungéh geukeudoa lom. Ali nyan doa nyang lôn peugah nyoe ata Nabi Muhammad peugah, sama deungon han geupatéh ata Nabi Muhammad, salah-salah lagée nyan rot keumurtad. Maka lôn peugah bunoe ureuëng buta, oh meusti ka keuh kamoe amai jih teungku, na amai laju. Boleh jadi kadang-kadang hana teubleuet i donya, teubleuet di akhirat, neuteumeung kalon Allah, neuteumeung kalon Nabi. Oh, hana teubleuet, kadang cit boleh jadi ngon keulebihan. I donya geupeubleuet lé Tuhan, boleh jadi. Kan keulebihan bak yakin. Ya, meunan. Meunyoe meunan nyoe keulebihan. Ka? Rupanya hadirin yang berbahagia, dalam syeuruga na sibak bak kayée nyang geutham lé Allah, boh kayée nyan han geubi pajoh bak Nabi Adam. Nyoe seuring tadeungoe ceurita nyan, boh kayée khuldi. Sehingga Iblih itamong irayu Nabi Adam, yue pajoh hana pajoh-pajoh, sehingga irayu Siti Hawa treb bak treb, treb bak treb, akhirnya Siti Hawa roh neupajoh. Watée lheueh neupajoh lé Siti Hawa ngon Nabi Adam, ku Nabi Adam pajoh, bandua ureuëng nyan teusut pakaian lam syeuruga. Teusut bajée, meuteulheun teuh. Watée teulheun malée keu Allah. Teududoe cok ôn kayée syeuruga Teungku, cok peugét keu neutôb aurat. Allah Taala kan dub nan mantong Teungku, dudoe geupeugét nyoe hikmah nyang paleng rayeuk geupeugét donya Tuhan. Watée geupeugét donya, geucok Nabi Adam ngon Siti Hawa geupeutreun trok donya. Siti Hawa geutiek bak saboh teumpat nyang meusineuk naleueng hana jiteumoh bék an bak kayée. Uroe seu-uem meugudum-gudum geupeutreun Siti Hawa. Bak teumpat geupeutreun Siti Hawa nyan geuboh nan Jeddah di Arab. Ya, Jeddah. Peue makna Jeddah? Jiddatun, nenek nek neung bahasa kamoe di. Kamoe Aceh Teumieng nek neung meukheun, Aceh Pidie mayok ikheun. Inoe, Aceh Jeumpa peue kheun? Odong-odong. Hai peurumoh nek gam teupeu odong-odong droeneuh. Hom soe neukheun pu maci, pu hana tusoe. Ya kan? Pokok jih nyan. Itulah makna Jeddah. Ya. Nabi Adam bak geupeutreun Nabi Adam juga sama ku hana timoh meusineuk naleueng. Geuboh nan India uroe nyoe. Sehingga watée treun u donya Nabi Adam Teungku teuingat sabe-sabe masalah pajoh boh khuldi nyan, klik Nabi Adam, mo basa Pidie, un, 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 un. Geuklik 300 thon leubeh klik Nabi Adam. Manusia paleng teuga klik lam donya Nabi Adam. 300 thon leubeh klik. Ie mata Nabi Adam meutamon ka meukubang ie mata Nabi Adam. Akhirnya jeuet cicém dudoe. Watée jeuet cicém, ibeudôh cicém jak jieb ie nyan. Ijieb ie mata Nabi Adam. Rupanya mangat that ie mata Nabi Adam. Leumak mamèh ie mata Nabi Adam. Ipeugah teutabé sigoe-goe cicém nyan, "Uma mangat that ie nyoe, hantom tarasa. Leumak mamèh cukôp mangat." Geudeungoe Nabi Adam. Rupanya geupike Nabi Adam, ie jép Nabi Adam. Meumalée ateueh Nabi Adam geulapor bak Allah, "Ya Allah, neu-eu cicém nyang kaya ejek lôn, ya Allah, ipeugah ie mata lôn mangat that, leumak that." Geujaweueb lé Allah Taala, "Nyoe Adam, nyoe." Ie nyang paleng mangat lam donya, ie mata nyang iteubiet dari mata ureuëng nyang meunyeusal kareuna desya. Lhée boh ie nyang paleng gét lam donya nyoe dong. Lhée boh ie. Sigoe tok nyoe nyang paleng gét, nyang paleng gét. Sigoe tok iteubiet, hana iteubiet lé sampoe kiamat. Singoh meunyoe na kadang lam padang mahsyar meunyoe na iteubiet lom. Sigoe tok iteubiet lam donya nyoe. Peue ie? Ie nyang iteubiet bak jaroe Nabi. Watée prang Nabi ureuëng ka abéh grah mandum, Nabi geupeugah jaroe meunoe, iteubiet ie meucrok-crok iteubiet rot jaroe Nabi. Jieb ureuëng mandum, nyang keu ie nyang paleng gét lam donya. Nyang peurtama. Nyang keudua, ie nyang paleng gét, ie nyang iteubiet bak gaki Nabi. Kon Nabi Muhammad, Nabi Ismail. Nyang keu ie mon Zamzam. Nyan ie mon Zamzam nyan, Teungku, nyan ie paleng gét. Soe nyang jieb ie mon Zamzam nyan, kelebihannya bisa menyelamatkan iman. Nah, luar biasa. Ahlinya ubat jih. Ubat segala penyakit jieb ie mon Zamzam. Ie mon Zamzam air tersteril di dunia. Ie mon Zamzam iteubiet lam tanoh Teungku, meunyoe deuh taeu iteubiet ngon aneuk aka peuet tujoh ipo Teungku teuga ipo ie mon Zamzam. Maka meujuta triliunan manusia jicok, jiangkot, jijieb, jimanoe, macam ipeugét, hana habéh-habéh ie mon Zamzam. Ya, kelebihan. Itu yang kedua. Ie nyang paleng gét nyang keulhée, ie nyang na hinoe di Juli Paseh nyoe. Tapi payah iteubiet. Peue ta ie Teungku, ie mata ureuëng nyang klik kareuna taingat keu desya bram iteubiet ie mata. Nyoe ie mata nyoe ék ipeulon apui nuraka. Taingat keu desya geutampong lé malaikat nyang singoh lam nuraka, brum geupeuek ateueh ureuëng nyan, plup lon. Lon apui nuraka meunyoe taingat keu desya. Tapi tanyoe pat taingat ya. Tanyoe nyang sering taklik Teungku. Masalah laén. Na ureuëng inong ubit raya geuklik sampoe Pak Geuchik pih jak u rumoh nyan. Ubit raya. Lakoe paléh. Ape-ape kèe geupeubloe inong laén geuba. Masalah lakoe meukawen laén. Nyan ie mata nyan geutampong lé malaikat. Tapi singoh watèe geupeuek lam nuraka ateueh ureuëng nyan, lagèe geupeuek Pertamax laju. Apui-apui paleng keunan ija. Maka payah ie mata iteubiet kareuna rupanya Teungku bak ie mata Nabi Adam timoh bak kayèe dua macam. Nyang peurtama bak kayèe pohon kayu manis. Pohon kayu manis. Nan teupeue lé? Kulét manéh. Kan kayu manis, eh? Nyang keujeuet kulét manéh, kan lam kuah jih tatiek ngon. Ha, karena dasar bak ie, rhot lam ie lom. Siap tacok kulét manéh, plueng lam kuah. Plueng ipo kuah lam mata. Iteubiet ie mata lom mata thot nyoe. Nyang keudua, bungong lawang. Bungong lawang pih bak ie mata Nabi Adam. Nyang keujeuet jih dalam kuah cit lom rot. Beudôh Nabi Adam nangku dudoe meujak, jak, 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 Nabi Adam jak sabe-sabe nangku. Ho geujak? Jak seutôt Siti Hawa. Jak seutôt jodoh geuh, bèk sidroe geuh, bandua geutreun u donya, jak seutôt. Trép barô meurumpok. Pakon trép meurumpok? Geuneuk telepon hana sinyal. Inbox han tamong, BBM han jeuet, WA han jeuet, ngon Facebook han jeuet. Ngon line, meujalan line lé peugöt. Geuneuk tanyong bak ureueng RBT, boh soe teumarit ma watèe nyan, cit dua geutoe. Beudôh Nabi Adam jak, sabe-sabe, sabe-sabe, jak, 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 jak. Bak jak, jak, meuploh-ploh thon jak, jak, sabe-sabe, uroe cukôp seuuem meugudum-gudum, rupanya meurumpok bukét saboh. Ék that bukét nyan teuingat Nabi Adam, bah taék bukét kadang na bla-bla radeh, kadang deuh taeu. Ék that bukét nyan beubatèe-batèe, bukét nyan ék watèe. Watèe trok keudéh watèe meudoa Nabi Adam, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neupeurumpok lôn, ya Allah, ngon peurumoh lôn." Meudeuh teuk Siti Hawa sideh. Nyan bukét nyan geuboh nan di Arab Jabal Rahmah. Peue makna jabal? Bukét. Rahmah, kasih sayang. Ya, meunyoe meunan bukét kasih sayang. Nan tupat lé. Lewat cek panglima keunan biôh. Nyan ateueh bukét nyan, kareuna Nabi Adam geumeudoa inan meurumpok jodoh nungku, ateueh bukét nyan kan na tugu jih saboh, tugu manyang, ipeugöt tugu meunoe, ituléh deh miyueb deh ituléh. Na pamflet lôn kalon uroe jih watèe lôn jak lé ka ipinah hom. Ituléh meunoe nungku, meunyoe basa tanyoe, jangan coret-coret, bèk cici-cici inan. Tapi watèe lôn ék watèe lôn kalon bak tugu nyan, hana pat cie lé, nungku rata bak batèe cici lé ureueng. Na iba sepedol, nungku ipeusewa lom sepedol, na ijok keunoe, nungku ipeutaba ju, ureueng geucok ju sepedol, geutuléh-tuléh, mantong ilakèe péng teuk. Eungkôt lé-lé ilakèe péng, nyan awak gob, nungku awak Pakistan, nyan lé ipeungeut. Ipeungeut tanyoe ilakèe péng meuhai-meuhai teuk. Bak ilakèe péng 30 rial, ban takili kali ngon péng nyoe ka 300 ribèe ilakèe. Nyan lah padahai siat sagai sepedol, cok pulang dudoe lheueh tuléh 300 ribèe ilakèe péng. Nyan meunan. Nyan ureueng tuléh laju keunan bak tugu nyan. Lôn kalon teuk, peue ta geutuléh lé ureueng. Nyang ureueng agam geutuléh nan ureueng inong, ureueng inong geutuléh nan ureueng agam, tuléh nan jodoh. Lôn kalon ka meutimpa-timpa nan. Ilôn lôn jak lôn neuk tuléh, hana pat tuléh lé. Lôn neuk tuléh, lôn kalon nan ureueng inong ka meutimpa-timpa, lôn takot roh meutuléh ateueh nan peurumoh gob, geubuok gob lom teuk. Tapi ureueng geuyue meudoa keunan, maka ureueng pih meudoa trok keunan. Nyang aneuk-aneuk gadih nyang hana lakoe trok keunan ku, nyang pasti meunoe meudoa. Ku nyang ka lheueh lôn prediksi deungon doa pasti meunoe. Aci keuneuk nyan bèk na beuet jaroe kon doa beda dakwah. Doa aneuk dara idéh di Arab. Nyang meunoe ikheun, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan. Neubi ya Allah lôn beumeurumpok linto nyang ganteng, nyang tampan, nyang kaya, nyang saleh." Al-Fatihah. Nyan doa aneuk dara. Aneuk miet muda. Bèk neukalon gob jieb ié malèe teuh. Dan aneuk miet muda-muda meunoe meudoa neuku teuntèe seubaliknya muqabalah ikheun meunoe jih. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Al-Fatihah. Nyan aneuk muda. Nyang tuha-tuha, nyang ka na peurumoh, nyang reutak duek i miyueb tenda. Hana peue keuling-keuling, reutak u peugah. Nyan lakèe cit. Teuma lakèe peue, teuma lakèe ka na jodoh teungku, hai, lakèe tamah lah. Nyan meunyoe geujak na peurumoh geulikot, nyan hana raya geumeudoa geutakot deungoe peurumoh. Geukheun bak peurumoh nyoe amin beuraya keuh. Doa ubeuet. Meudoa teuk lam até meudoa. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh teuk, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Peurumoh awai, ya Allah, meusen tahan that, tapi bodi anco that. Ih, peurumoh likot. Amin. Hana geuteupeue, hana geuteupeue, meunyoe geuteupeue engkong, hana watèe bak ruang geulawa. Ternyata, di peurumoh likot na doa khusus cit. Ipeurumoh likot, "Ya Allah, neubi lakoe lôn bèk meukawen laén." I lakoe ka geulakèe tamah, nyan bèk meukawen laén. Ha, adu-adu doa, doa geuh. Sangkira meuraya-raya su nyang adu-adu meunan doa kui beuda pui. Payah siwa peumeudam ju peuleuet. Nabi Adam hana nggu, ban geukalon Siti Hawa idéh beuda geujak aju geujak meureumpok Siti Hawa. Nabi Adam hana keu lagu nggu. Kon lagèe tanyoe-tanyoe dumpeue meulagu. Itanyoe ci neueu lawét nyoe watèe taneuk éh malam culok headset lam punyueng habéh lagu 100 boh barô teungeut. Ureueng inong na geutagun Indomie saboh bak dapu teungoh tagun ka keu lagu, "Masak, masak sendiri." Na jak seumeurah bak mon ija saboh, "Nyuci, nyuci sendiri." Bak geubeudôh jak crông ié meusireuk bom reubah, "Jatuh bangun aku, bangun lagi." Cit ka lagu, aneuk miet muda-muda aneuk lawét. Sika seupôt keunong bajèe oblong, bajèe bulat daku, keunong Honda saboh nyang raya su. Nyang ikoh keuneuk pot lom beuraya su. Teuiba Honda. Ha, gèt su asèe paké Honda. Woi, keudeh bak cot panglima keudeh. Ha, di até cot panglima di siap. Luweue ta-eu model luweue li beukah-beukah nyang model meubeunong munyan lagèe baleue kirupah li asèe. Nyang kana aneuk dara nan. Ha, aneuk dara ka awai trok nggu, aneuk dara poh 5.30, poh 4 bunoe ka trok aneuk dara nan. Dua ai. Si dara nyan ngon Honda Scoopy. Si dara nyan siap idong na HP saboh nggu, ha, meunoe idong. Selfie. Peugah dua aneuk nyoe jaroe meunoe. Nyoe aléh jadikan aku yang kedua, aléh dua boh cewek sidroe. Ha, ka sab selfie keunoe, selfie keudeh. Hanseb nyan ku, hanseb. Ha, na iba tungkat lam tungkat nek. Cret foto, lheueh foto, upload ke Facebook. Tuléh bak Facebook, "Sisa kemarin. Si ontok hana laén. Dang-dang na laén. Foto zaman dibuang sayang." Aduh, hampir nggak sanggup kita jilat. Ha, Itali. Hai bahasa Indonesia kan nggak sanggup kita jilat. Ha, Itali kan. Ha, ta sigoe bahasa Indonesia, ata peugah bahasa Aceh payah bacut. Cina bahasa Indonesia, nyoe soe nyang carông cibung makna sigoe. Kita cari duit seharian gelap, dapat duit dua biji, pulang ke rumah tidur sebatang. Bagaimana berdiri uang? Cina terpikir sigoe. Jeuet na? Ha, ni payah taboh makna keu bèk neupike carông that bahasa Indonesia droe na. Cari duit sehari gelap, mita péng siuroe seupôt. Dapat duit dua biji, meureumpok péng dua neuk. Pulang ke rumah tidur sebatang, trok rumoh teungeut ibak. Bagaimana berdiri uang, kiban neuk dong péng. Bahasa Indonesia. Pokok bereh bahasa Indonesia lôn, nyang guru mumang. Kai lé. Pigi dalam pokok bambu pigi, ka jak lam triang jak lé. Teunsya. Ka. Itanyoe cit ka lagu nyan, aneuk dara neuk siap, lheueh ka selfie-selfie, ka na po agam, ubé raya foto iba model lah pada kuai. Tret. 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 Siap. Abéh foto ureueng na ceurapée saboh, ceurapée foto. Dudoe ka keu dudu inan, ikheun lé si agam nyan bak po inong nyan. Dek, dek, dek. Adek nyan tai cantik tapi kle. Dek, ilôn kan manok na, iték na, kaméng na, leumo na, teutab pareksa meuweue that. Itu ôt lé po inong, ilôn pih lagèe haba nyan. Moto na, Honda na, apartemen na, kapai na, teungoh ipo kapai gob. Teutajak u rumoh, arak reubah rumoh. Ngon rumoh jih bak ujong gampông, di teutai RBT han trok rumoh jih, intat geutak becek rumoh jih, payah treun di Karau, RBT bui baru trok rumoh jih. I Nabi Adam, hana deungoe lé, ya. Nabi Adam watèe meureumpok Siti Hawa meunoe kheun. Ya, teubiet su ju lam babah. Rabbana zalamna وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Na ibeudôh bulée na? Kadang agak abah nyoe meubulée dan pui beudôh. Hai dah meutuléh ka tiep-tiep malam bupane ilom. Rabbana zalamna, wahai Tuhan kamoe, kamoe ka meuzalim droe, ya Allah. Wa illam taghfir lana, meunyoe hana neupeuamphon kamoe, ya Allah, lanakunanna minal khasirin, sungguh kamoe nyoe ureuëng nyang rugoe, ya Allah. Dua boh teumpat rugoe, rugoe donya, rugoe akhirat, ya Allah. Sabe-sabe bak babah, Rabbana zalamna, Rabbana zalamna, neupeuamphon kamoe, ya Allah, wa illam taghfir lana. Tapi Allah Taala hana geujaweueb-jaweueb. Pajan barô geujaweueb, geusambong dalam saboh riwayat, geusambong doa, geucok keubeureukatan. Tawasul bahasa wéh. Geujak nyoe kan tatawasul teungku. Watée samadiyah ila hadratin nabi, nyan tawasul kheun, tasangkot bak gob. Wa ila ruhi syaikhina, keupada gurée-gurée. Ya, meunan. Ya, wa ila arwahi, keu sigala arwah. Nyang keujeuet na ureuëng peugah keupeue tajak meudoa bak kubu, talakée bak Allah kan bak kubu. Kan bak kubu meudoa hai pungo. Meudoa bak Allah tajak bak kubu. Teuma keupeue tajak meulakée bak kubu nyang hinan? Tatawasul. Kubu-kubu ureuëng gét, bak kubu syahid lapan, ureuëng-ureuëng nyang gét, bak kubu aulia-aulia, bak kubu ureuëng chik. Apa salahnya? Nyan tawasul. Nabi Adam bertawasul. Arti tawasul, geupeusangkot nan. Nyang meunoe geukheun Nabi Adam, "Ya Allah, faghfir lana, ya Allah, bi barakati Muhammadin." Neupeuamphon kamoe, ya Allah, ngon beureukat Muhammad. Ya, meugok-gok donya watée kheun ngon beureukat Muhammad. Maka nyan keuh barô geujaweueb lé Allah Taala, "Ya Adam, kaifa arafta wa lam akhluquhu?" Pat katuri Muhammad kalon kupeugét? Kalon kupeugét Nabi Muhammad. Oh, masalah kalon bak ukée, bukan Muhammad, Nur Muhammad, Nur. Geutanyong lé Allah, "Kaifa arafta wa lam akhluquhu?" Pat katuri kalon kupeugét Muhammad? Geujaweueb lé Nabi Adam, "Lamma khalaqtani ya Rabbi." Watée neupeugét lôn, ya Allah. "Fayanfukhu min ruhi." Watée neupruh roh lôn, watée geupasoe roh lam tuboh Nabi Adam. "Wa rafa'a ra'si," geubeuet ulée Nabi Adam. Nyan meunan meubeuet ulée Nabi Adam. "Ra'aitu fi qawaidil arsy," lôn kalon bak tiang aras kheun Nabi Adam. Nyan geukalon bak tiang, nan teupat tiang aras. Bak langét keutujoh. Nan teupat langét keutujoh. Nyang keu ateueh langét keunam. Keubah nampak langét keutujoh tu. Neuseutôt ju lé ateueh langét keunam, nyang keu langét keutujoh. Ya, meunan. Langét keunam, ateueh langét keulimong. Ha, sampai ateueh langét keupeuet, ateueh langét keulhée, ateueh langét keudua, ateueh langét keusa. Langét keusa, nyang keu ateueh ulée nyoe. Teungoh ju langét tadi. Ya, meunan. Jadi bak tiang aras, na tiang aras di langét. Bak langét keutujoh. Hinan meusapat ubena malaikat-malaikat nyang mulia. Rupanya Nabi Adam geukheun, "Ra'aitu fi qawaidil arsy." Aku lihat pada tiang aras, ya Allah, maktuban, meutuléh bak tiang aras, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Nyan nyang meutuléh bak tiang aras. Alimtu, ya Allah, lôn teupeue, ya Allah. Karena lheueh nan droeneuh nan Muhammad, ya Allah. Berarti Muhammad nyoe mulia, ya Allah. Maka faghfir lana, neupeuamphon kamoe, ya Allah, ngon beureukat Muhammad. Geujaweueb lé Allah Taala, meunyoe nyan ka kheun Adam, meunyoe basa tanyoe, "Sadaqta, benar engkau, wahai Adam." Maka geupeuamphonlah desya Nabi Adam ngon beureukat Nabi Muhammad. Ya, nungku leubeh Nabi Muhammad. Padahai Nabi Adam nyang keuphon, Nabi Muhammad nyang akhé. Tapi Nabi nyang keuphon geumeudoa deungon Nabi nyang akhé. Meunyoe meunan nyang leubeh akhé. Leubeh Nabi tanyoe nyang akhé, Nabi Adam geumeudoa ngon Nabi akhé. Leubeh umat nyang akhé, cukôp le keuleubehan kali lôn peugah meunoe. Meunyoe meunan tanyoe malam nyoe geupeusapat lé Allah umat nyang akhé ngon Nabi nyang akhé nyang mulia. Luar biasa keuleubehan geutanyoe dan keuleubehan Nabi geutanyoe. Mudah-mudahan talakée bak Allah beugeupeuamphon desya. Sebagaimana geupeuamphon desya Nabi Adam, geupeuamphon desya, geupeuamphon desya ureuëng syik, geupeuamphon desya gurée, geupeuamphon desya geutanyoe mandum nyang hadir malam nyoe ngon beureukat tapeurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad. Hadirin yang berbahagia, nyang keuh nan sagai, masalah lahé Nabi ka sering tadeungoe bu nyan, makin lôn peugah nyan biôh. Sebagai penutup, tanyoe ahli sunnah wal jamaah nyang jeuet beuet jaroe neubeuet jaroe. Kadang na aliran laén nyang han jeuet beuet jaroe, neubeuet punggong nyan awak. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba abaina wa ummahatina wa li ajdadina wa li jaddatina wa li ustadzina wa li qarabatina wa li ahli baitina wa li jiranina wa li ahlil qubur minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minati bi rahmatika ya Allah ya arhamar rahimin. Allahumma sallimna wa sallim qulubana wa sallim tauhidana wa sallim ma'rifatana wa sallim islamana wa sallim amwalana wa sallim ajsadana. Sallimna wa ahli baitina. Sallimna ya Allah wa sallim ahli baladil Aceh wa sallim ahli baladi Palestina ya Allah minal qaumil kafirin. Sallimna ya Allah wa sallim ahli baladi Palestina ya Allah minal qaumil musyrikin. Unsurna wansurhum ya rabbal alamin. Ahlik a'da'ana wa a'da'ahum ya Allah ya Karim. Wa ahlikil kafarata wal mubtadi'ata wal musyrikin wal munafiqin. Wa ahlik a'da'ana wa a'da'ahum ya Allah ya Karim. Wa ahlikil kafarata wal mubtadi'ata wal musyrikin wal kafirin. Bi barakati Ka'bah Baitullah, wa bi barakati Makkatil Mukarramah, wa bi barakati Madinatil Munawwarah, wa bi barakati maulidin nabiyina wa nabiyika ya Allah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Jiwoe cok aneuk miet bèk tinggai. Nyoe keuh mantong, leubeh dan kurang leubeh lôn tuan lakèe meu'ah. Akhirul kalam. Usikum binafsi wa taqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih yang sudah menonton dakwah Teungku Abdul Wahid terbaru tahun 2026. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.